herzlich willkommen zu Lützburg Luftfahrtschriftsäule Hochschnauze zur Wissenschaftliche Errichtung verleiht Handgepäckfilge über die Giraus, aber so der Benech über die neue Lust. Persönlich merci Betty Luxatus vollgewählt für den Wünschen ich schönen Tag. Wir wollen nicht nur daran, dass wir mit der Absatz die Standing Affirmation ziehen, aber wir wollen uns für das Verspätung entschuldigen. Chers passagers, nous souhaitons la bienvenue à Luxembourg. Veuillez garder vos ceintures jusqu'à l'arrêt complet de l'avion et l'instinct sur 10 Miami minutes. Soyez prudents en ouvrant les compartiments à bagages avant de sortir. Vérifiez que vous n'avez rien oublié à bord. Nous vous remercions d'avoir choisi un vol Luxair Tour et nous vous souhaitons une très bonne journée. Nous vous rappelons qu'il est interdit de fumer tant que vous n'êtes pas arrivé dans une zone fumeur et nous vous excusons pour ce retard. Dear passengers, welcome to Luxembourg. Please remain seated with your seatbelt fastened until we have reached our final park position and the fasten seatbelt sign has been switched off. Please be careful when you open the overhead compartments and make sure you don't leave anything on board. We thank you for choosing Luxembourg's flight and we wish you a pleasant day. Would like to remind you that smoking is not allowed until you arrive in the smoking area and would like to apologize for this delay.